Akagwe kagwereire abatuura ba Kijonjomi hamwe na Kisinsima omu gomborora ya Isunga obwo omushaija Raphael Karamagi atematemire omwana hamwe n'ishe kandi nawe abatuura bakamuronda bakamwotsya akaba omuyonga. Ababandize kufa ni John Kyamuhangire ow'emyaka 55 hamwe n'omwana we Lawrence Musinguzi ow'emyaka 9 boona abatuura ba Kijonjomi omu gomborora ya Isunga omu disiturikiti ya Kagadi. Topi Namirembe ofeereirwe omushaija we hamwe n'omwana naagira ngu muramu we akaija omuka yaamushaba omwana ngu aze kumuraaza omu nju beitu omu kasheeshe baahurira ngu omushaija ariyo naamuteera kandi nikwo kuzayo bakashanga beesibiire omu nju. Abaana baine nabenda muno kandi n'abo abaana nibamwenda. Hati omwana yamubyamira yamugamba tugende ondaaze. Buraza omwana onu kamutwara agenda andaaza. Yamutwara. Hati nyenkyakara twakeegamu katugende turore omwana. Tusangire naatoka nagamba nagamba obu oraaba noosamba orwigi rwange noorucwa n'omwana nkumwita. Kandi oyo yanyitira omwana. Twikale twine obusinge kandi tugonza kubasaba mutuhe amakuru gakumara, mutuhe amakuru gakumara, musindike amakuru habwokuba yo polisi teine kyekusobora kukora amakuru mugesigalize inywenga. RDC ija kwija hanu amale ebyayo ngera agenda habwokuba mutumumahire amakuru gakumara. Abatuura nibagira ngu Raphael Karamagi atwire nakwatagana gye n'eka egi ahabw'okugira ngu abaire ari omunyabuzaare. Hati kyakataano era yaija yasaba omwana agende araale nawe barakira nibakoraki nibaija. Hati kyakataano obu yaizire asabire omwana hanu bamumuha agenda n'omwana ha Rwebagyo bakaruga hanu bamazire kulya ekya Rwebagyo. Hati obu akeire banu bakeerayo baihayo omwana baije balimeho nawe bakeere nawe ha musiri. Hati kugyayo nayanga kukingura yanga kukingura nabagamba omurasamba orwigi rwange omwana ninkoraki nimwita. Nkaba ningamba naijo nyabagamba omusaija onu kwikara hanu hakiri akwikaire mwikomere ebaire ri munkomo yenyini taino mere taino kantu kona. Raphael Karamagi kwahereze kwita abantu aba nikwe kwiruka akabuza amisho beitu kandi omukiro yagaruka kubyama abatuura nikwe kumushanga omu nju omu kasheshe bakamwotsya akahwaho. Hati yarugamu munju, hati mukurugamu munju nabataka nibakoraki nibamuita. Era bamwitira hale eruguru abege nairuka abe nairuka kwita bandi abe nairuka kwesereka ekisakine manya hati ogwe n'omuzimu nikyo ndikubagambirira ogwe n'omuzimu omuzimu gutahira omushaija yiita omwana yiita omurumuna hati obataka bamucumutaho omuriro hiine owateera ekibiriti butakagira ngu mwena mwakiteera omurundi gumwe hiine owateera ekibiriti mbwenu nawe ogwo owateera ekibiriti nawe naija kugamba oku yateera ekibiriti. Obwokuba oremereirwe oine engeri osobeirwe enkoleroho n'obulingo gwona gurongera okusobora kumara enganani zaabo. Abakuba abantu baguma nibafengyera egi mukweyita nkireebeka ngu nikimanyisa ngu hiine ekirikuburamu nikimanyisa ngu hiine ekirikuburamu oba n'omudiini oba nikiburamu omu kwetegyereza oba n'omu kushoma oba n'omu ntuura y'ensi hiine ekintu ekiturikuburamu ekitushemereire kukorekitinga. Gashakwa Thomas Tumwebaze.